And here is one mother who is ready to show her product. Kiman dur bikiri kuribo? Shri H Kihovi Sumi, AT AC, Shri PS Nganlang Phom, MLA, and Shri W Manbai Phom, ADC, our dear honorable guest, we express our gratitude. Bhal ase na? Bhale ase. Apni time ulai na aru explain kuribole thake karne bishi thanks de. Acha, acha. Okay, so she will explain what is the importance of, I mean, what is famous at Yangphang village, and also she will explain the meaning, but let her explain this first. To apni ki banabole ase, ekbar explain kuribo? Etu moikhan Yongphang village. Yongphang village. Yongphang village, forefather time te. Ha, ha. Ena mati etu jungle charta para loi ase. Acha, acha. Mati to. Acha. Etu charta mix kuri na to ani kena sukai kena, sun te sukai kena rakhi kena to etu bichi te ena hai mihin kuribo na? Aro etu yate field te kore na. Okay. Yate etu mihin ase to na. Okay, okay. Enaka hi mihin kuri kena, ena mihin kuri kena to filter kuribo. Etu norom wala to ulabo na. Acha. Aro etu pani dhalibo na. Ha, norom wala to na. Pani dhali kena enaka hi na. Hoi, hoi. Enaka kuri na round kuri kena to etu chanda kuri na. Hoi, hoi. Taike bhal para tight hobo dibo. Ha, ha. Ena hi mix hobo dibo bhal para na. Mix kuri na na. Ena mix kuri na. Okay. Etu mare wala to ki koi ase? Ki koi? Apni lathi to mare wala. Oh, ha, ha, posam. Posam. Ha, posam. Acha. Ha, posam. Okay. Ha, ham. Okay. Ha, khang ba ka ai. Thik ase, thik ase. Eku nohoi, eku nohoi, apni khan bosti manu hi bujibo. Okay, and this is how they do the design. Khang ba hai khang hai ya. Oh, okay. Okay, okay, okay. Okay, so that was the starting. All right. And let's see the final product. This is how they make the pottery. All right. So right now she is showing how pottery work is done. Pathor bhitor te ena ghusi kena. Okay. Ena banai ase. Okay, okay. So this is how the design is done. Okay. Oh. Khatam howa piche te jui jolaibo na. Etu 20 khang lobo. Khang to na. Khang to 20 khang loi kena jolaibo na. Okay. Khuri, khuri. 20 khang jolale etu paka bole koa. 20 khang. 20 bundles. 20 bundles. Okay, okay, fine, fine, fine. That means they will use lots of firewood. Yeah. Firewood. Kettle. Okay. Okay. So this is the kettle. Wow. Wow, wow. Beautiful, yeah? Aro moikhan na, etu forefather te, ena takhan to, etu dekchi te pakai kena, kha to bima sima bi ki bi nalage to. Okay. Moikhan etu forefather khan to enaka hi use kuri thaki de. Etu karne moikhan to etu nacharibo koi na. Etu moikhan bi etu kuri kena jai ase. Ajikali bi bosti te kuri ase? Ajikali bi kuri. Ajikali bi kuri. Moikhan hi ase etu. Apni khan he kuri? Hoi, moikhan hi kuri. Oh. Thik ase. Okay, okay. Etu bi frame to hoile mati lagai ase na? Mati lagai ase. Banai nai etu. Aji banai ase etu. Oh, aji banaise etu bi? Oh, aji banai ase. Etu khan aji banai na dangor khan ke dikhai dia. Dikhai dia la na? Moikhan hi banai. Okay, okay. So bishi banai ase, hoile to bishi time loi ase de. Hoi to, hoi to. Eni aji to dikhai dibo nimite. Hoi, hoi. Bana to iman sosta te dikhi ase apni khan. Hoile bi moikhan bosti te bhal para manu ke bikai kena khabole bana to bishi din time loi. Hoi, na, hoi, na. And these are the final products. Wow. Okay. Oil pani bi rakhi. Yeah. You can use. Moikhan chawal bi yate rakhi na. Okay. Chawal bi yate hali kena rakhi. Okay. Kha dim de. Pottery works are practiced by the forefathers, but still they want to continue that forefather tradition. That's why they are still practicing, even though it's very hard. That's why I'm very happy to know very much for continuing the tradition. Itu tradition tu iman dukh paile bi apni khan aru preserve kuri na, original nishina aru kuri na manu khan ke dekhai aru apni khan bi itu ene Naga la tradition tu rakhia tu itu bishi khushi paise. Bishi khushi paise. Apni, actually the program is going on and the program is also over, but still she took the time to show me these things. Apni time ulai na aru moi ke itu khan dekha tu bishi thanks. Bishi thanks. Place from where they will grind the clay. Actually, it will be like that stone. It's a clay, it's a mud, but it's quite heavy. But they have to crush, and these are the tools which they use for crushing and designing the pottery work. And this is how they work, and these are the final outputs. All right. And they are the real hard workers, and they are the real mothers who still preserve the tradition of Naga pottery works. Thank you very much. Phang Village Pottery House. This is how the front view of the house looks like. And many people were there, but they all went for participation in the ground. Now there are some people inside that still look. Hello, how are you? Okay. And this is how the inner view of the Morung looks like. Hello. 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 Great, great, great. Okay, it's all right. This is how the Morung looks like. Okay, auntie. Mangso ase. Mangso. Mangso pakai na? Hoi. Itu jui bana jaga. Aru mangso pakai. Chuka, itu moikhan lo ena use kure, use kure na eneka. To apni khan itu te mangso bi pakabo pare, itu mati la itu te. Itu khan pakai. Okay. Even the utensils they had made and even the cooking is also possible from that, yeah? People use iron and steel for cooking, but they are using their own traditional works, traditional utensils for cooking and all. Bishi thanks. Manu tu moi video te koa nishina loha khan, saman khan chalai, steel khan na. Then nijor hath para banai na aru kha ase. Bishi, bishi khushi paise etu jani na. Bishi thanks, bishi thanks. And this is how the Morung looks like. And here is one mother who is ready to show her product. Kiman lor bikiri kuribo? 900 para hole moi tu poisa nai. Kina kuribo? Happy Monyu. Happy Monyu. Happy Monyu. Okay.